mchu ou. Sorgo tongthaoma o pap ni kroi kho. Brang reingmo khorang le phai di hing ou. Abo raijo chumari tongthao ou. Ang pap ni brouh se bahcha mai nai de. Singhason thui chumari buskang wo. Aro Jisu uaingsouh ye reing tong ou. Salboi sorgo lama no ang chung khe, salphorti pap se ang no tu tong ou. Arphuh maya ni kau souhphai phi ou. Kose ye pherao khe hamnai hing ye. Ang norok lama se ang hing ye tong ou. Brouh mnusu rao le joto norok lama se hingpai ye tong ou. Achai khe mami brouh le papi se, abo papi mthaima le kmai se khe thoima se, abo thoima le kmai se khe thoima wai ni ma se. Char khe uaingsouh na. Jisu Isor kau ri ou ne, Adam bai Hoba no. Nrao abo mthai no chá si khe nrao le thoi nai. Bai por khe chumai ou ne. Sa sa yao. Adam bai Hoba no sa ou, nrao abo Eden bagan ni kchar ni abo kaham hamya sinaima mphang bai rangma ni mphang. Nrao ma chánai ya. Nrao abo chá si khe loge loge nrao thoi nai. Are Kchusoyang Isor kau ri tongmo se. Bo se char khe uaingsouh na ne. Jokhon abo Hoba skang chá ye, yakgu khe Adam pho no chá ha khe brao chálai phuh wo loge loge thoi ni thoi. Kchusoyang le kauphi sam thoi ne. Tini suhphai mi se kauphi sam ya. Adam bai Hoba no Kchusoyang Isor taohmo le joron bo panda taoh se, brouh mnusu no taohmo le joron bo panda taoh se se de. Sa de. Tai si abo wo Adam bai Hoba pap khe khau tha phuh le, Adam bai abo Hoba ni bsaoh le chumari nang bsaoh se kara khau se tong. Brao chumai ou ne, bai por khe brao abo le langta langti chumai ou ne. Langta langti ya. Brao ni pusaoh le chumari nang, abo chumari kara tongmo brao ni pusaoh. Brao chung Bible por khe chung mai ou. Chung thoi ye bahchamo chini bsaoh le chung pho kma ong nai. Chung pho kara nai se. Chumari nang bsaoh chung pho tai si yaphang wo. Adam Hoba brao maimo ma. Pap khe thanngmo panda se abo chumari bsaoh no brao roi ou Kchusoyang Isor bai khe. Pap khe thanngmo panda se. Are phuh le kara khau se tong ou, chumari nang bsaoh se brao. Abo dei khe se, nang chung pho thoi ye bahchamo bsaoh le. Bo chung to chung ma thoimo le kmamo panda wo. Bo to chung ma thoimo le, Kchusoyang Isor kau rimo souhplung ma khe mi se. Nrao abo chá si khe loge loge nrao thoi nai ma le. Loge loge le Adam bai Hoba thoi ye nung phi ha. Bo se thoimo ma asuh phai ye thanng ha. Adam bsa bosor ka thoi khamo, 900 bsa khamo. Nang siri si. Jebo 900 tong le 930 ne? 930 khe Adam thoi ye ma thanng ha. Kchusoyang Isor Adam no snammo le thoi mi ma jonom bo panda snammo se, bo se nrao abo chá si khe nrao ma thoi nai. Mo panda se Adam ma thoi jao 930 bosor ka khe. Kchusoyang Isor ni kau pura ma tong se aro. Bo se Jisu Khristo chung no tuikhouhmo le, tini tuikhouh khe. Thoimo wai ni ma, chung phruh sma rao pore khe chung mai na. Thoimo wai ni ma le bro thoi mi si khe norok wo kláimo ma no thoimo wai ni ma. Chung siatma. Bro mnusu rao le thoimo wai ni ma kláimo ni se Jisu Khristo chung no tuikhouh mi. Chung are khe uaingsouh na. Brouh mnusu no tei bo bang sa ha, brouh mnusu no snammo le mung tham kau. Phola tong ou ne, brouh rao le ne. Rangma tong ou, akhe bo bahai mthoi bsaoh tong ou. Are mi bodei khe brouh mnusu no taohmo panda wo, bo chini bo brouh mnusu rao ni bo phola le disa bo thoi ya. Norok wo kláimo bo thoi ye kroi kha ong ye thanng ya. Himba aro jonom jonom tong kekto bai tong kosla bai ye ma tongmo ni jora chouh nai se. Kroi kha khe thoi, tong khe uaingsouh wo chung thoimo khe chung kroi kha. Hakhor se phol mi khe ne, kroi kha thanng purthimbi yo. Bo se abo dei ya. Nung no hakhor phol bo, nung to thoi ye ni hakhor se mang wo phol bo nung no bahcha phi nai se. Khathoinai bo ongthou, khathoi ya bo ongthou. Khathoinai rao khe bo jonom bo panda wo Jisu Khristo bai pal tongnai panda bahcha nai. Khathoi ya rao khe tuimo panda bahcha nai, abo norok wo thoimo wai ni ma wo klái nai panda ma thoi nai se. Bo brouh mnusu rao taoh le chung khathoinai rao phung tu chung le wai le ma thoi nai. Ma panda wo Adam bai Hoba no Kchusoyang Isor kau rimo ne, nrao bo chá ha sing khe nrao ma thoi nai. Aro panda se nung bai ang bai le ma thoi kanai no. Bai ni pap bsaoh no ma slái kanai se ang. Bai taoh chumari bsaoh kroi thanng nai, chumari kara ya tha, mami pap ni bthaima panda wo, abo no biaram souhphai ou. Kma bai brouh musu no tei biaram souhphai mi, tai si ya phang wo. Adam bai Hoba no Kchusoyang Isor tongmo le biaram ni kroi mungha pho. Chumari nang bsaoh se. Bo se, pap ni bthaima le thehnaima panda se, tini biaram jat jat, singma samo bai. Are khe uaisuh bi. Skang pho chrai phuh wo, bo singma sami sami pura bo chouh samo, bekhe sa story. Uaisuh bi se, wai wai sa ba. Bo se nijer meh phuh le, komphi ya le ne singma samo pho. Tong sku khe se, jang khathi phung ya, jang khathi phung ya khe se. Ongphi grao pua, ni mai phi grao, singma samo pha ni phi ya. Yar mi chung sima le kma nai de, brouh mnusu di kma mi biaram phai mi, abo ya ma thoi nai bai ni bo pap ni bsaoh no, ang ma thoi kanai se. Kchusoyang Isor kau rimo ma fulfill ma khe kanai se. Nrao le ma thoi nai, nrao chá sing khe nrao ma thoi nai. Are hingmo panda se nung bai ang le ma thoi nai. Bo se Jisu Khristo se no tuikhouhmo ma le kma sing khe, abo ang uaing ni ma thoi tongma, noroko lama khe bai ang lam ri tongmo ma no, aro ni sokhouh se, nang no aro noroko thoimo ma no, aro ni tuikhouh se. Kchusoyang Isor sorgo bri nangma bung snammo. Aro zaga wo no tinang se. Brouh mnusu rao no bung tongmo le bini poribar, family, bini nouhkhong, bo ri panda bung tong se. Bo bai pa jonom jonom chung tonglai nai. Angel rao no pho Kchusoyang Isor tong ou. Ne. Angel rao no pho Kchusoyang Isor tong ou. Bo se angel rao no kma bai bung tong mi. Angel rao le bung no mui ye tongma rao. Bung no baji ye tongma, bini samung no tangma hing ye no angel rao no pho tong ou. Abo dei khe se brouh mnusu rao no pho, Kchusoyang Isor ni nouhkhong ni brouh khe ongkhorma panda khe se Kchusoyang Isor brouh no tong se. Chung le bini nouhkhong ni brouh rao se. Abo no bini rubo dei khe sa ou. Angel rao no pho sa ya. Angel rao no Kchusoyang Isor tongmo le bini saoh mul dei khe tong mi sa ya. Himba brouh mnusu rao le bini saoh mul dei khe hing ye sa ou. Mami, aini khe singrungma phola to, phola bai khe, nai di chora khe uaisuh na. Bo brouh rao kha wo na. Keha bukcha zaga tong. Nang sini si. Brouh rao ni bkha wo Kchusoyang Isor keha khui tongmo zaga tong, bukcha zaga tong. Abo zaga le keha bo splungmai ya. Kchusoyang Isor keha chouh se abo zaga wo phit wo khroh ou. Pa brouh mnusu rao thing yo keha bukcha zaga tong bkha wo. Abo zaga le je brouh Kchusoyang Isor no toingnai, abo se, abo bung se, abo bkha souhplung, khakchangmung boi. Bkha santusto hing bo sai, kau Isor abo khe sa bo mane. Satisfy hing sai kau bo sa bo. Brouh mnusu rao ni keha, ekdom, mane, ching kau bai kma sa nai si yang. Bkha srai kmaimo le, abo Jisu Khristo no nung zaga, abo bukcha zaga wo khroh khe ri bai khe, abo se khakchangmung boi mai. Abo bukcha le keha mani nung khrisa khatungmo broi kaham thanngmo no mai pho, abo zaga le pura ong ya. Mami, Kchusoyang Isor brouh ni bkha wo snammo ma sa abo se. Mami, phola, spiritual phola tong no snammo to, abo phola wo, Kchusoyang Isor khui tongmo zaga tong, abo khui tongmo zaga le, abo no chung no kma sa ya. Bai pora khe chung mai ou, nrao le, ma hing kha mo. Isor kthang ni kuarenouh rao sei, are hing na. Nrao le Isor kthang ni kuarenouh rao sei, nrao ti Phola Kthar ha tongmo kuarenouh hing nrao si ya de hing ye, Sadhu Pol Korinth mondoli no sa ou na. Nrao le Isor kthang ni kuarenouh sei. Abo kuarenouh le sbo tongphai, Phola Kthar ha tongmo kuarenouh. Mi chung sima le konai di, bo chini bkha wo khui tongmo zaga tong, jesuh khathoi ya pho to, chung nuh ne atheist de nai, abo rao Isor kroi hing rao na se. Isor kroi hing rao, ro purthimbi wo gbangma tong. Brao ni khama hua bo khui tongmo, brao ni thing yo khe khe ma tong ou, brao ni are, brao ni mane brao ni bakhan bai khe se brao Isor kroi hing sa tong se de. Brao ni khama hua Isor tong ou hingma tong se. Abo chung are khe uaingsouh nai na, purthimbi manang wo, pa ni religion tong nai Isor tong ou hing ye khathoi rao se. Abo atheist, brao pho se Isor tong ou hing khaphang wo uaingsouh ma tong ou. Bo se brao ni bakhan bai brao attitude bai khe se Isor kroi. Purthimbi le Isor kroi. Nirao tong. Bo khaphang khui tongma tong. Bo khaphang bukcha wo zaga ri, zaga splung bai le Kchusoyang Isor no khathoi khe se, Kchusoyang Isor no zaga ri khe se, nini khakchangmung tong. Mi chung sima brouh mnusu rao le, Kchusoyang Isor bai khe pal khe tongspelai rao panda wo. Kchusoyang Isor ni poribar, nouhkhong wo chung tongspelai rao panda se. Bung le bini maya lari sa tong ya. Brouh mnusu rao tei bsa de, norok lama bai se pa kchao rao pai tong ou, brouh mnusu le achai khe norok lama se. Achai khe norok lama se. Abo brouh mnusu le pap wo panda wo. Aya brouh bini thum ye, lama wo bai soi Jisu Khristo khe bo Kalbari kros wo thoinaiha. Ada hing tongmo no reingkhuh ye tuibi na, tre tongha lama re khe sorgo thanngmo lama phiao ri na khe bo Jisu Khristo yakkhrai ong ye. Abo norok no kakhui ye abo no bai soi ye yakkhrai khe tnang nai khe bo Jisu Khristo se. bini Calvary cross ni thoimo, bini thui bai khe dang sikri bai bera bsa. Tei tha sa pai ye dong, to khe thui ni kautma no se. Ro chung pore khe chung mai ha, tei pho chung mai ha, himba dang sikrima bera bsa dei ongnaiha Khristo ni mthoi mruhma bai se paikhouh yag ou sa. Jisu Khristo ni mthoi mruhma bai se nang no le paikhouh yag ha. Chung are khe uaisuh na. Chini sangsar yo chung are khe uaisuh na. Bo chung puja khemo ma. Ai kha ang simo ni jora wo. Tauma ksom de thai ha, de te de thai ha. Abo ma thaimo le tma panda ma thai mi sing khe. Keha dosa ong tongmo no ma splih si ne. Are de. Chung puja khemo ma. Abo thui kraimo ma. Abo dosa no chung ma splih si ne. Je ma chung yachaohmo de unang kau yachaohmo rong phi sna. Ba chung mai nai biaram tongmai tongphi se de. Abo bai khe chung ong tong khe, abo no puja de ma khe ha. Dosa ma splih si ne. Are de. Dosa ma splih ne. Chung puja chung chini sangsar yo chung puja ma khemo le dosa ma splih se. Dosa thu tong mi. Abo dei khe Jisu Khristo pho chung pho dosa thu tongnai rao se, brouh mnusu le dosa thu tong mi. Pap ni dosa, thehma dosa thu tong mi. Abo dosa no splih panda se Jisu Khristo khe mungdali ri phai ha, puja ma khe bini mthoi mruhma bai khe se, abo no bini mthoi mruhma khe no paikhouh la ha, are sa ou. Abini thui krai rimo bai khe se puja rimo bai se osok keha bai khe ksung ksung rimo ye. Tele puja ri nang si ya. Abo no chung are uaingsouh na. Jisu Khristo bung waiha bai khe puja ri rao bai se. Ksung ksung bai puja ri nang sa. Tele nang si ya. Israel rao pho tele puja ri nang si ya. Puja ri nang ya. Bo se taoh pho chung are uaingsouh na. Jihudi rao, Israel rao hana. Brao khe Jisu Khristo no yachaoh lai ya se. Brao thing yo phaimo se brao khe yachaoh lai ya. Are se taoh brao bo kore nouh tangma, Jerusalem kore nouh tangma se, red heifer, bo msu kchao hana. Puja ri ni brao zai mai tong tong, ton condition se. Brao khe Jisu Khristo no yachaoh lai ya panda wo. Ba kore nouh tangma panda wo, msu puja khe nang sa mungdali de nang. Msu thui kre nang na khe bini thui. Abo ma se brao zai mai tong. Dang sikrima msu baja se abo. Abo bsa urtulai tong. Bo se chung si ma le, chung le tele abo dei ma puja rao tele chung nang si ya. Jisu Khristo se aini dosa, pap ni dosa wo ang krai tongmo panda wo. Ang thui tongmo ni dosa panda wo bung se Kalbari kros bini thui krai rimo bai khe se ksung ksung ni bo tuikhouh no hai sa ne. Chung bai por khe bai ne ksung ksung ni past, present, future. Laibi phaimo ni dosa pho, taoh wo mo ni dosa pho, buskang sajora purthimbi tongnai abo ni dosa pho, bung waiha thoimo bai khe se, Kalbari kros wo thoimo bai se, tuikhouh no ha. Tele nrao puja ri tong nang si ya nrao, mungdali ri tong nang si ya, ang se waiha bai tuikhouh no ha. Nrao lam no yachaoh lanai chouh se, oli ni bai, pocha pai tongnai nrao joto, aini thing se phai di, ang se nrao no lingma phi nai. Aini jumal no se nrao bau se, jumal no chung joto si nai ne. Msu khe to choi rao le si ou. Jumal hing khe ne, ro gad ro bo mana ne. Msu bai jamai ja khe thepha ye bo mana khe. Jisu Khristo khe bini jumal, abo no nrao bau sa la di. Nrao paili pai tongnai rao, nrao ek maina Soitan ni warai yo klái ling pai tongnai rao. Pocha paili pai tongnai rao. Chung are khe uaingsouh nang. Jugen ba uaingsouh ou, bodei khe fellowship rao wo, khe khathoi zaga rao thanng khe, Khristan le hamchu jao, are sa. Khristan le hamchu ou, bo se ang tito wo, yachaoh timo se splih bai ya, khon tongmo hah mai ya, are sa. Are khatung song ha, yachaohmo bo toto thar mari sanai ya. Msu chro rao yachaoh mi khe chro ga de, phai pai ya. Abo dei khe se kcha pai ye, ling pai ye, dugu mai pai ye tong ou. Chro ga de. Yachaohmo toto thanngmo mari sanai ya. Poima ksom mangnoi, msu ksom mangnoi. Bodei khe yachaoh se. Soitan ni warai yo sleing klái pai ye tong, khatung song ha rao se. Ai abo dei khe Soitan ni warai yo sleing klái tongmo brouh mnusu joto Soitan ni warai yo sleing klái tong no. Ai abo klái tongmo no se Jisu Khristo waiha bai Kalbari kros thoimo khe se abo dosa joto no bini thui bai khe se husmai ha. Ba hi Soitan ni warai yo chung yachaoh phi ye chung dosa klái tong nang phi si ni. Jisu Khristo tuikhouhpaimo lama wo se phai si di. O lingnai bai pocha pai tongnai rao, aini thing se phai di. Aini jumal no bau sa la di, abo jumal le kmai si khe Jisu Khristo no yachaoh lamo se hleing ha se are sa ou. Aini jumal le hleing ha se abo no bau sa la di are sa ou. Abo jumal le kmai si khe Jisu Khristo no yachaoh lamo ma se. Jisu Khristo no tuikhouhnai bagra, aini bo ando Kalbari kros wo thoinai bagra, are ye khathoimo no abo jumal bini sleing ha se. Abo tuikhouhmo le mang nari bini sleing ha se, abo no yachaoh la khe. Nini pap tongmo joto rao no bera bi ye nung, tito kama bo dosa be tong na thou. Bebak no Jisu Khristo ni thui bai khe se abo no spleh mai ou. Uana tongma kroi. Are khe khaphang uaingsouh ou. Tei bo sa di Khristian le hala hamchu ou. Hammo mano. Bo se yachaohmo se spleh mai ya kho ni. Mpha ni mmung wo, bsa ni mmung wo yachaohmo se gbangma khe se ongpai ye khatungsungha rao khe tongpai ou. Abo no kri mi, Khristian ha rao ya abo spleh mai ya sing khe Khristian ha mai ya. Abo khe rao tei bo sa mi toto mi, yachaohmo toto mi spleh mai ya. Abo dei khe se Soitan ni uarai yo kláipai ye tong khatungsungha rao se. Abo joto klái tong pho, uanama khe Jisu Khristo no nung khathoi ya se, bung se already Calvary cross wo thoipai ha. Nung abo yachaoh la nai chouh se, jumal hingmo ma sleingma hingmo, tre pailing ye pocha pai tongma kroi kha. Je brouh khathoinai le, nung pap ni phiouhmo nung mai sei. Nung kri tongnai kroi, nung yachaohmo ktorma bo tong thou, pastor bai khe prarthana khe mai khe, nung abo no taing khing mai ou. Abo pastor prarthana khe mai le pastor taing khing ya, Jisu Khristo se already taing khing paimo no, bo le ai sanaiha chouh sei. Bo le chouh se no, pastor no nang ta sa di. Bo le sakhi keha chouh bahcham sei ba taing khing nai le, Jisu Khristo se already taing khing pai ha. Abo le chouh se no. Ai mi hore chung Soitan ni uarai chung klái tong mi sing khe, puja taoh bo chung khe nang tong mi sing khe, puja le khepai nang ha, Jisu Khristo le already khepai nang ha. Dangsi kroima taohma ksong se bo le Calvary cross wo thoi ha. Poi ksong se bo le Calvary cross wo thoi ha. Dangsi kroima beram sa. Puja chole naima se bung le. Abo dei khe se Calvary cross wo thoi ha. Je brouh no yachaoh lanai le, nung tuikhouhmo se mai ha. Nung pap ni sleing wo tre tongsi ya. Soitan ni uarai yo tre no tongsi ya. Soitan ni uarai yo joto mnusu no joto klái thanng mi sing khe tai si ya hing yo. Adam bai Hoba se Soitan ni kau la sa bo bthaima chá khui ou. Abo dei Soitan ni sleing, brouh mnusu no joto Soitan ni sleing se. Soitan ni tolo ma tongnai rao se. Taoh pho chung Soitan ni tolo chung tong ni khabahcha gra nai di. Ang khe bang uaingsouh wai wai chung bodei khe fellowship rao thanng khe, ala ala khe sa ou, phai ya di. Skam rao ni dormo lanai rao, khe se. Skam rao ni dormo lanai rao. Ada khe taoh sa sibi khe, sai ni dormo se skam ya kho, sai ni dormo. Sai ni dormo lanai rao phai ha de, are no. Chung siyan ma. Skam rao su montro kmai kroi, brouh búthaih nai rao, chuba khe nai rao se chung kham ni ne. Ake ake wo. Gunda thaoh skam se. Jisu Khristo no mai mi. Jisu Khristo no brao yachaoh la mi. Chini Bru jati bai sulai sto kroi. Tai si ya bo le chini Bru bai saoh kate tongma jati se. Skam rao le. Chini Bru subu chaya rao. Chini Bru subu hamya rao. Mai khalai yo joto yo susi chánai rao se phi ne chung khe. Snu ha. Bo se Jisu Khristo no brao mai mi, Jisu Khristo bai khe puja khe mo thui kthar no brao mai mi. Jisu Khristo ni thui bai khe brao no paikhulamo brao klái si mi. Jisu Khristo ni bera bsa brao ong ye thanngmo panda se. Tore chung brao thei yag klái ma chápai ma tong. Ruhkhlai pai khe o chini Bru jati gusti rao no khatungsungha rao chung. Ye chung uaingsouh na. Skam rao no chung na, bini jati hammo pho chung uaingsouh na. Sai kau sa phi sna. Sai su montro kmai kroi. Kau si de si. Taoh bo brao no montro kmai bang thaoh. America, Europe country yo tong thanngnai ha se khe sai rao se montro kmai kmai tong, chini Bru ba kma mai mi. Gun kmai, montro kmai brao se. Bo se brao bo Jisu Khristo no yachaoh lam se. Tai si ya bala montro kmai, gun kmai, bodei khe puja sta khe ye, tai jang no klái khlum tini rao brao se. Bo se brao bo Jisu Khristo no yachaoh lam se. Are mi se brao se, purthimbi manang berai ye brao prochar khemo panda se, abo le sai rao dormo se na hing ou. Jisu Khristo phaimo le joto brouh panda se, sai rao bo panda pho ya, Jihudi rao bo panda pho ya, Israel rao bo panda pho ya, brouh mnusu rao joto rao panda bo le Kalbari kros wo thoi mi se. Isor purthimbi no so khe maya nang mi, Jisu Khristo samo le purthimbi no maya nang mi se sa ou. Israel no maya mi pho sa ya. Jihudi rao no maya mi pho sa ya, eba purthimbi no maya mi, purthimbi no maya mi se kau. Mai sim sa lo, ma skam, ma Bru, ma uaingsa, ma Chakma. Purthimbi no so khe maya nang mi, bini bsala keha chouh tongmo ri ha, je bung no khathoinai le, kmai nai se kroi kha. Bung le doroko klái tongnai se kroi kha. Bo jonom thangmo, abo jonom thangmo mala thoimo uaini mani thangmo mano samo ni kautma se. Jonom jonom thangmo mai ye, sorgo khe no mo ma tong ya. Er mi chung si ya, chung khathoi ya rao. Akhe chung khathoi ya tongnai rao pho no, phai chung uaingsouh le ma se chung khe na. O so khe abo khe puja ri nang pha, tai si ya bang, bosi sai sini skang Jisu Khristo ri nang pha. Abo no yachaoh lanai chouh se. Abo no khathoinai chouh se. Asuh asuh khe nini posa nung pailing tongmo, tei bo sa de, nung kma posa pailing tong, yachaohmo de tor tong. Pailing pailing tong. Ta uana di, ta kri di, jumal le hamano nung bau sa di Jisu Khristo ni jumal no. Jisu Khristo nung no nainaiha. Kchusoyang Isor, soyang Isor se, kthang Isor se abo nung no nainaiha. Soitan nung no mung habo lathre sa mai ya. Phola Kthar se nung no abo le, saohba khe nung no protection khe nung yachaoh lami sing khe. Chung khathoinai rao no Phola Kthar yak tong ye tong, nung Jisu Khristo no nung khathoi ha sing khe, nung yachaoh la sing khe, Phola Kthar se nini thing nung thao tei bo chung salai ha. Nang le, Isor Kthar ni kuarenouh sei. Phola Kthar ha tongmo nang le kuarenouh sei. Yar mi chung krema khe nung Jisu Khristo no tini yo nung yachaoh lami sing khe, Phola Kthar se nung no bagra ha, Kchusoyang Isor nung no bagra ha, Soitan le nung no mungha bo khe mai ya. Soitan nung no mungha bo khe mai ya. Ami chung uana tongma kroi. Nung yachaohmo tor phi tongnang pho, nung mungha khe nung se tini yo nung yachaoh lami sing khe tini se Phola Kthar se nung no saohboi saoh nung no tong tui nai ha, ongmo panda. Chung mungha bo chung kri ma kroi. Emo no kupor kang nai di. Chung uaingsouh le ma le kmai khe di. Jisu Khristo le bosi 1000 ni skang le, bini samo, taoh le pai ha, hing bo Kalbari kros wo sa thoi ou le. Taoh le pai ha, it is finished. Taoh le pai ha, aini samung, tai si ya bo Mpha, Bsala, Phola Kthar. Brao khrouhthamo brao salaimo. Nung Kalbari kros wo ma thoi nai, busu no tui kheno panda. Abo samung no bung le tangsouh namo panda, Kalbari kros wo bung dugu kong ye thoimo panda no taoh le pai ha hing bung sa ye bo, bini sing ni chong le. Abo sapa khe bung sing ni chong se. Taoh le pai ha, aini tangmai ma ang tang ha.